khazani ta ko phun kamriman bising di sana kalayo tini aishungni 444 an masawoi fungo masawoi 6:10 ni gonda chhara gari o kawi ta bang jirani alaka paisa koita tui dam sai fish farming naina ni bagai norane khazani ta ko ogni ni sungmon tai chanmong ang nai to ki karegiri nai nasingi tondi khakisa kolak lagoi Telemura subdivision parla yoi tabosum Twidu amchai Omorpur subdivision paisok paika tai besi asal lakorika Twidu bazar ba ang thangna hinai chongi tongmani thayo sogaina ni tentakok tai subscriber ang tini paisok paika a farming elaka binondo kaipeng para Twidu amchai ni o elaka wo tabo chini Tripura haste ni bisingo kabang a Lina kerengni bisingo jeng chongimano oi elakao chini kongthaibara Kokborok sanai tai chini kaipeng molsom kok sanai ron bisingo joto ni sela a kaham klai liri jeng business khlai nok khung hukung chalagoi tongo omhai elaka jeng oro nugui tongo শুধু নকং হকং চালাংনাय মাইয়া ও বিজনেস খাইনাय rok broni rangkok puisa kabangma kusu kakha aboni bagi chung o tuide elakani kaipeng elak kamino belai khan bolai boma tongo belai ka sungbrona sörengei bo tonglayo kisu kisu elakani borok phaioi nai bo thango sörengei bo thango department borok ta kabangma no borok phai tong no ano sungmani tong a chas bhaige khlai a chas khlainen ta kabangma kok sadi hinai tini hingke ang phaika khongbai kok salai ri oi nok bai maleri na hinai oren borok rok bai brok bahai ka o elako a farming khai tong ano bahai ka marketing khai tong ano bahai kala yoi tori tong ano bahai kala yoi bemar amar ni yogri tong omahai kabangma kok salai ne baskang salsen salda sung bepa kok sapai meya taun bai ga bidu belai logi thangnai bidu bara bara ma khainai khajani ta ko dabo toma curfew Carf atongoro curfew tongo Japani puthi no bonok bula Japani carf tasing silver cup khibi mano gona silver cup botong nadi khaben toko tini market de Twidu market de tini bazara akari nai a koto nisla a chicken bodoi lab onko gona haya deba a nola hinjago bazaro local nola hini phaujago obo taibo naidi borok jalok hobjak jal sopura ang thik jorao sokailia kisa jora leri sokaiga o jal kolok bisingo ad huijak tongko borok mangthaya borok jal tanso oi ati salai tonglayo achogoi phalo achogoi phalo busuk man obo par kilo omor ongke tong 200 phalo 200 na belai kaham mano nola to chathaibo kom cha oborok tori asine chathai kabang sare asine bono marketing khairi ne haye doba ab to marketing policy noni haye doba khajani takok song nadi belai kha kalai si a chas khaina reng khai klai a farming khaina reng khai belai kalai si ringya ni borok nyar tak bepang ne ringya haye doba na dada nung bo somoi jimi a farming khaina sengkha bo year ni jimi 2000 2006 ni simi 2006 oto nai nahani ko omhai utla ang samani tongo lefunga hai elaka o rasonta elaka rogo chompongna har jirani hai elaka rogo omhai ha kabangma tongo jeta tuiganang ha omoincha tai uti kabang tong aro nung mairok borkhai hingkale kabang labongi meya boni bagoi ap chas khari himani tongang tini nai doro 2006 2006 to obo no opuskini khurmani